Vawleicung hmun zakip ah ummi dawtmi nulepa ulenau hna LLB channel in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tutan zong kan Kawlram thawng le thawng dang tete kan rak thlah rih lai. Kan theih cio bantukin kan Kawlram cu internet line le phone line a ṭhat lo ruangah atu ah thil a cangmi kha atu bak ah van thlah ti bantuk hi kan i harsa ngai. A hleice in kan thlah tawnmi Kachin ram chungah KIA le Kawl ralkap i kahnak kong hi a hnu deuhpi lawngah thawng fiang theih khawh a si tawn. Cu hlei ah ramkhat le ramkhat kan khua caan ai dan caah thawng kan thanhmi kongah a hnu deuhmi a hung lo tawn. Cute cu mipi nih a ruahzia nan kan thiamnak dingah kan in nawl duhmi hna a si. Atutan ah thawng kan rak thlah dingmi hna cu biapi deuh in Indonesia tichung lawngpi Samaria tlau hmuh ṭhan a sinak kong, ramchung khuapi pawl ah kut tuahmi bom hmang in thilri rawk a tam ning thawng, Manli ah tlangval pakhat ralkap nih an kah thahmi a ruak tel loin ruak vuinak an tuahnak kong, Sagaing ramṭhen ah ralkap thazaang ṭhawnter deuh a hung si i mipi pawl himnak ding kongah an vahveihnak thawng, Innsing Auchohzi zung ah bomb a puahnak kong le ralkap bawi pahnih an i kahnak kong. April ni 26 chun ah Yangon khuapi chungah ralkap hi an dih tiang le an ci a mih tiang doh ding in lamzawhnak mino nih an tuah. Yangon ti a sullam cu ral an dih tinak a si. Yangon mino pawl nih ral an dih tiang kan doh hna lai tiin aw thangpi in an au. Lamkam ah a ummi hna zong nih cu bia hmang cun an rak aupi ve hna. Yangon lawng si loin khuapi tampi ah lamzawhnak hi a thar ti bantukin hmuh ṭhan a hung si. Indonesia ti chung lawngpi Samaria tlau hmuh ṭhan a si. Kan hnulei April ni 21 ah Bali tili chungah a pil i a tlaumi Indonesia ti chung lut lawngpi cu ṭhenthum ah ai ṭhen bu in an hmuh i a chungah rianṭuanmi minung 53 cu an dihlak tein an thi tiah Indonesia ralkap thawngthanhnak nih a chim. Hi lawngpi hi a tlau ni in biatak tein an kawl nain hmuh khawh a si lo. Caan zeimawzat an kawl hnu April ni 24 zan zarhteni zan ah Bali tilipi tawne ah lawngpi thilri ai rawkmi pawl cu a cikpak tein an va hmuh. Asinain lawngpi taktak cu vawlei le ti chung i pehtlaihnak a harsa tuknak hmun tiang meter 850 le pe 2790 i a thuhnak lawngah lawngpi cu va hmuh a si. Hi lawngpi hi torpedo timi Samaria pawl lehnak dingah timhtuahmi a si i April ni 21 ah khan pehtlaih khawh si ti loin a rak tlaumi a si. KRI Nangkala tiin min an bunhmi Indonesia tichung lutlawngpi hi ṭhenthum ah ai ṭhen tiah Indonesia ralbawipi General Hadi Zahan Thu nih thawnglatu pawl sinah a chim. Hi lawng a tlaunak chan hi tutiang ah theihfian a si rih lo nain oxygen a dih ruang asilole a chungah a puak khomi pakhatkhat a puah ruangah a si ko lai tiah an zumh. Asinain Indonesia military lei nih cun a tlauka ah khan suimilam 72 chung cu oxygen a um ko tiah an chim ve. Naypyidaw, Mandalay le Paku khuapi ti pawl ah kut in tuahmi bomb in ralkap doh an tong. Atu hi mipi nih Kawl ralkap duhlonak caah lamzawhnak siseh a phunkip in tuah ṭhan a si. Gen Z pawl zong an cawlcang ngai. Gen Z pawl hi KNU le KIA sinah training zarhhnih hrawng an neih hnuah khuapi chungah an rak lut tawn. Atu hi ram chungah kut in tuahmi bomb puak a hung tam ngai. Yangon khuachung zongah bomb puak a tam ngai. Tu zong Naypyidaw khuapi hmunkhat ah kut in tuahmi bomb hmuh a si. Cun Mandalay khuapi Aungmin Taza peng i Bantit le Amitawng sang chungah mipi nih ralkap lei kut tuahmi bomb in an doh hna tiah ralkap thawngthanhnak a simi Myanmar Yohmin Tancia nih a tar. Naypyidaw i an hmuhmi bomb cu a puah hlan ah an hmih khawh i Mandalay ah bomb in mipi nih ralkap an doh hna caah ralkap lei hliamtuarmi zong an um tiah theih a si. Asinain ralkap lei nih an phuahcopmi maw a si, a si takmi dah a si ti cu biatak a um lo caah Yangon khuachung tu ahcun Ban le ralkap zung ralkap umnak timi hmun ah bom a puak pah lengmang ti cu theih a si. Mandalay khuapi April ni 24 chun ah an kahmi mino pakhat cu a ruak hmu loin a um. Chianmeh Tasinsang cu ralkap nih an luhhnawh i sualnak nei lo mipi an kah hna. Mipi lei in tlangval pakhat kum 22 a simi Ku Kong Htet Naing cu a chungle nih siseh, mit in a hmutu dang nih siseh an kah i a thi cang ti an ruah caah April ni 25 chun ah a ruak um loin ruak vuinak le ruak suannak an tuah. Ralkap pawl hi Manli lamṭhen 68 le lamṭhen 66 karlak ah mipi pawl bawh in mawṭaw le motorcycle vak pawl an dirter hna. Phone pawl an check. An tak cungah tattoo a um le um lo zong an check hna. Mipi an check hna lioah motorke taya chumh ding in mipi sinah a rak chektu Kukong Ṭhet Naing cu uniform hruk lo private motor in a rami Kawl ralkap pawl nih an kah i an tlaih. Private motor pakhat a ra i a chung in uniform hruk lo ralkap pawl cu meithal he an rak chuak i mipi pawl an zaam hna lioah mino pakhat cu a hnulei in a hmailei ah tleng lakin meithal in an kah. A ril pawl zong an chuak. Cutluk in an kah hnuah din tein a cawl kho i a cawlcang kho ti lo ding in a lu ah an i kenmi tuknak in an tuk tiah mit in a hmutu sangchungmi pakhat nih cun a chim. A thi thai lo i an tlaih, an kalpi. A chungle nih man le ralkap sizung pawl ah an kawl len nain a kong theih khawh a si ti lo. April ni 25 ah khan Ezik Ngingtuk Tain timi mithi ruak khanghnak hmun ah mithi ruak pawl an khangh ngai hna tiah sangchung mi nih an chim. A chungle nih cu bantukin thawng an theih tikah ralkap pawl nih an kahnak hmun ah ruak vuinak le ruak suannak an va tuah. An fapa a thi i a ruak zong hmu loin ruak vuinak le ruak suannak tuah hi cu chungle caah a harsa ngaingaimi thil a si. Atu hrawng hi Sagaing ramṭhen Zinmapi peng, Kani peng pawl cu ralkap ruangah an tuar ngaingai tiah theih a si. April ni 26 zanlai ah khan Zinmapi peng in inn 800 hrawng a ummi Kahpeng khua cu ralkap le palik fonh in ralkap mawṭaw 20 hrawng he an luhhnawh i umnak ah an va hman. Ralkap le palik pawl hi Kahpeng khua i palik sakhan, khuabawi inn le sianginn ti bantuk, sizung ti bantuk le biakinn ti pawl ah umnak an tuah tiah khuachung mi nih a thli tein ralkap pawl theih loin an chim. Ralkap pawl nih hin dawr pawl zong an bauh i dawr thil eidin pawl zong an lakpiak hna tiah theih a si. Dalan inn pakhat zongah Kawl pathian milem pakhat te lawng a tang. A dang cu inn chungah a ummi paoh an lakpiak dih hna. Cu inn khat te lawng bak ah cun Kawlram phaisa ting 70 an lakpiak hna. Kahpeng khuachung mipi sinin an lakpiakmi hna dihlak hi a zate in ting 200 hrawng zankhat chung lawngah an lakpiak hna tiah khuachung mi pakhat nih Maxima sinah a chim. An lakpiakmi hna thilri hna cu sui, ngun, solar, battery le saṭil an zuatmi sinin ar le vok ti pawl an si. Ralkap le palik nih an luhhnawh hna caah Kahpeng khuachung mi cu an zate ti awk in ramtang ah an zaam tiah theih a si. Atu bantukin an luhhnawh hnanak a chan cu kan hnulei ah Kahpeng khuami pawl nih Lai meithal in ralkap pawl an rak doh hna i ralkap lei in mithi le hliamhma a tuarmi an tam caah atu bantukin ralkap nih thazaang tampi he an luhhnawh hnanak a si lai tiah zumh a si. Ralkhamnak kan tuahmi an hrawh, khuachung ah an lut i sianginn, sizung le khuachung ah an duhnak hmun paoh ah khua an sa an um. Mipi an hlunghrinhmi paoh biahalnak zong tuah loin an tlaih hna i an vuak tuk hna caah mipi pawl cu tlangcung le ramtang ah mah le himnak cio in kan zaam. Atu zong hi ei le din kong ah kan harsa hringhran. A ngandam lomi zong an um caah ralkap ṭih bu in zaam a si tikah a thi phahmi zong an um. Naupawi liomi le ngakchia, pitar putar pawl caah ṭhal nilin lak i hi bantuk zaam hi cu a harsa ko. Nan kan bawmh khawh a si ahcun kan bawm hram ko u tiah Yintun khuachung upa pakhat nih a chim. Kani peng le Zimmapi peng khuahleili cu himnak ding ah a thong reng loin an zaam tiah theih a si. Yangon Innsing Poto sang office Ochohzi-hmu zung ah bomb voi thum bak a puak. April ni 25 zanlai suimilam 2 hrawng ah khan a si. A puak bakin ralkap mawṭaw a lianmi pahnih, a fami pakhat, palik mawṭaw zong an rak phan hna i kherhhlainak an tuah colh. A puakmi nih hin thil a rawkmi a um len lai nain ralkap nih an um hnawh tuk i biafiangfai thil a can ning kong theih a si lo. April ni 24 chun zongah khan Ṭawng-Okalapa Munich ah kut in tuahmi bomb a puak i lam ah a kalmi mipi mawṭaw pakhat a rawk i a chungah ai citmi nu pahnih le sangchung upa pahnih nih hliam an tuar tiah theih a si. Yangon khuapi chung ṭhiam Hlantaya Shihpai Myone, Makuai lampi kam i USDP zung pawngkam ah kut in sermi bomb a puak tiah theih a si. April ni 26 chun zongah khan Myanmar sipuazi ban ah bomb a puak i ralkap pakhat nih hliam a tuar. Kawl ralkap ralbawi pahnih an i kap. Manlay ramṭhen Mithila khuapi ah zing suimilam 9 hrawngah khan ralkap lei ralbawipi pakhat le ralbawi pakhat cu bia fakpi in an i el i ralbawipi nih a kah tiah khuachung mi nih an chim. Ralbawi pakhat cu Mithila khuapi i ralkap 315 ṭet in ralbawipi Major Wayna Htay a si. Cun pa dang pakhat cu Mithila khuapi i ralkap 99 ṭet in ralbawi captain Kong Myat Htwe a si. Zinglei ah Mithila market kam ah number 2 palik sakhan kam ah bia an i el lengmang i ralbawipi Major nih a tak cungah ai kenmi pistol ai chuah i a kah hmasa tiah an chim. Ralbawi Captain Kong Myat Htwe cu hliamhma fak a tuar. Mithila ralkap sizung ah tuamhlawm lio a si. Ralbawipi Major zong cu lockup ah chiah a si tiah theih a si. Kah a tongmi ralbawipa hi misual ngai a si i cu hlan ah sibawi pakhat zong thilak in a rak kah bal cang. Mithila Khayan i thimnak lei kong commission tlaitu zong tlaihmi kong ah hin amah hi a si tiah khuapi chungmi pakhat nih Myanmar Now sinah a chim. Tutan ah thawng kan thanh khawhmi cu hi vial hi a si lai.